Agip, ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged itinagan a melody ti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan na kumalatan iti melody. 5 kami nga agkakabsat a Pasig a babae. Ket addaan kami mataminan iti bukod mi a pamilya. Nabayag kami dito'y Singapore kas OFW. Kadwak ti inauna ken ti may kapat a kabsat ko. Permanent residence paikit din ti inauna a kabsat ko dito'y Singapore kadwana ti pamilyana. Tinak istoryaan ita ket may papan iti nakasingsingpet a kabsat ko. Naanos, nagagat ken responsable nga anak, asawa ken ina dagiti 2 nga anak na. Kastameten iti patpatagmiunay nga ina. Sublian taman nga rod ti tawen 2024. Bulan idi ti Mayo. Kastoy man dagiti pasamak. Agyaman na, Diyos ko. Nalpas matlaan ng dagitar aramitak. Tinasayaan. Agi na naak man pa. Ay, kasta unay abanog ko Ni, sa dino itayon tinangikak iti cellphone ko. Kuwan mo dito bulsak. Dayjay. Hindi sok gayam iti lamisaan itay. Alaak man taag cellphone ak diit. Ay, naliwayak mo tan tinag cellphone gapu iti kinaado ti inaramid ko. Nagadumat a message kan miss call ni Joyce. Basa ak man ti chat na. Manang, sumbatam ti awag ko. Kasapulan da ka ita dito'y ospital. Adda iti ICU ni Manang Roda. Critical ti kasasaad na. Diyos ko! Tinasayaat, awagak ti kabsat ko. Iti kasta, maamuak no anya tinapasamak kini Manang Roda. Hello, ading ko! Apay, anya tinapasamak kini Manang Roda. Apay nga adda iti ICU. Kinapudno na, jakpay amo no anya ti hustuan na pasamak manang. Isu apa nga asim kumata may kaadagos dito yung ospital. Kasapulan da ka ditoy. Sige tagpakadak iti amok. Urayan da kundi ta ading ko. Joyce. Manang. Apay ngamin aya. Anya tinapasamak kini Manang Roda. Jak amo manang. Sigun iti kaanakan ni bayaw, awan mat kano imbagbagan a marikrik nana. Nabara kano idi na minsan nga aldaw, ngam impilit na lata ti simrak iti trabaho na. Pilpilitin da kano nga agpa-check up, ngam di na kayat. Ay na, amumatan ni Manang Roda. Di na kayat nga adda madisturbo. Ken aginggat kabailan na. Talaga adi na ibagan no adda rikrik na na. Uwan nga rod manang. Angam idi talaga adinan san kabailan. Isu kanon amis mo tinangibaga nga agpa-ospital. Sapay ado ti kaso ti dengue ita dito Ay, uwan nga rod. Sigun iti doktor amang tamtaming kenkwana. Nababaka no ti blood pressure na. Ay, Diyos ko. Di mo ko mabaybayan ti kabsat mi. Ispalam ko may ti mabalin apakaisagmakan na. Pangaasim, Diyos ko. Sigun pa iti kaanakan ni bayaw. Nagkolaps ka no iti ambulansya ni Manang Itay. Nabayagda ka nung in-revive. Naimbaglaangan ata nagsublimat laang ti angas na. Isu na laang tasaanan ang nakapuot. Isu nga indiritso dal iti ICU. Ayun gayam, sa dino ti ayan ni bayaw. Adada iti chapel ti ospital manang. Ala, umay katain tadanunan ida. Uwan manang.
Nag-text ka din ni Manong Alan no nakaawid dan. Wan manang nakaawid da ka nun. Nasaya at mat nga rodo nakaawid dan. Itikas tama kay nanadamat. Datapay lang ang tagbantay dito ospital. Barang makapuot mat kan ni Manang Roda. Wan manang. Di mat isuday ta ti doktor ni Manang. Wan, isong agpay sumanang. Dito'y kalaang takasaritak ti doktor. Sige manang. Doctor, how is my sister, Rhoda Ramirez? How is she? You are her sister? Yes, doctor. I'm very sorry, but your sister is in very critical condition. What do you mean, doctor? What's happening to her? It's hard to explain everything right now, but please don't worry. We are doing everything we can to save her. Just... However, I have to be honest with you. At this point, survival would be difficult. No, please do everything you can, doctor. Please. The best thing we can do now is to continue her treatment and pray. Yes, I will pray, doctor. Please save my sister. We will do our best. May I ask, where is the patient's husband? He went home for a while to rest, doctor. Please ask him to come here as soon as possible. I need to speak with him. Yes, doctor. I will call him right now. Thank you. And please, inform me once he arrives. I would like to talk to all of you together. Yes, doctor. I'm sorry to say this, but we've done everything we can. What do you mean, doctor? Your sister has a condition called myocarditis. It is an inflammation of the heart muscles, usually caused by a viral infection. Just go. This condition weakens the heart and reduces its ability to pump blood. Doctor, please save our sister. Please do everything for her to survive. Please. Doctor, please save my wife. I am begging you. There must be something else you can do. Please, doctor. I'm truly sorry, but her heart is no longer responding. It's no longer pumping effectively. We've reached the point where medical intervention is no longer working. Saan na mabalinda ito eh? Rhoda, pang-aasib, saan na kami kumamata basta panawan na tan? Lumaban ka. At na kami lang dito nga gururegan ka. Mami. Lumaban ka, Manang Roda. Pang-asim. I called all of you again because there is something important we need to discuss. What it is, doctor? At this point, your sister is being kept alive by the machines. Her heart is no longer functioning on its own, and there are no signs of recovery. Doctor, are you saying that? What do you mean, doctor? I'm saying that you need to make a decision. Just Decision? What kind of decision is that, doctor? I understand this is very difficult, but continuing the treatment will only prolong the situation, and it will be very costly.
The machines are the only ones keeping her alive now. Sometimes, the most compassionate thing we can do is to let her go so she can finally rest. Ading ko, edad tayon ti mamalubos ka na iti doktor. Amang ikat ka na iti masin ang nakakabit kinimanang iyo. Saan? Kasladyak kabalan, Manong. Saan? Diyos ko. Talaga ka di nga awanin dado maapamuspusan, manungalan. Panagkunat katawanan ipag. Nagiti doktor tupay kat napukawan dali tinamnaman. Diyos ko. Amo ka lumablaban pa ni manang iyo. Agaman niya kay karon. Talaga siguro ang aking galangin dito ay tibiyang na. Nagsakit. Ako lumas pingiti kinasakit na. Masapula palubusan tayon nga ginana. Saan, Manong Alan? Pang-aasim. Joyce, ading ko. Gusto ba't kit kino natin, doktor? Palubusan tayon nga ginana ti kapsat yo. Ngamin, nakakaasin da ito eh. Gapo ka nang itinagaton ang masin ang nakakapit iti bagina. Naparigatin dagiti urat na. Gapo iti ka-i-inject iti agas. Kan may siya, dumaktak kan matibil tayo iti ospital. Manang Roda. Manang, lumaban ka, pangasin. Sorry, bakit? Ay, ayatin ka ni patag na kaunay-unay. Ang masapol nga ramidin bida ito eh. Itigas na, saan ka na marigatan? Palubusan da ka nga gina. Bakit? Aginanakan, Manang Roda. Di ka ang danag. Tada kaming timakaam mo amang ibagakin ni Mama. Ipatpatagda ka unay, Manang. Hindi ka agdanag, bakit? Ikaring anak baybayan na kita, anak na. Sikakat sigang tulat na tibabahay ayatin kalipatay ko. Nagingad maunti nga angis ko. Ipatpatay ko unay-unay. Roda! Asawa! Anya nga iti planong ita, Manong Alan. No iyawid tayo iti Pilipinas ni manang yo. Ang mga numabayag pa iti pan na kay proseso na. Wan nga Rod. Sigurado nga ado ang papeles tinaskan nga asikaswan. Pudo na ita. Iso na sa saya at langan alamayan tayo pa iti balay. Tas atayin to ipakrimit. Si ka nga Rod, Manong. No iso ti amom apagsayaatan ni Manang. Di iso ti aramidam. Wen, di kayag danag. Tas siya kung ti mga sikaso ita amin. Mauding aldaw itan ti pan nakalamay ni Manang Roda. Ngam aging ga ita. Saan pa nga amo ni Mama tinapasamak kin ni Manang. Wan nga Rod, aging ko. Kaano nga ti panangibaga tayo kan kwa na Manang. Day tatidyak amo ading ko. Mabuta nga. Amangan kit dino di nakabailan nga aklonan. Adak ditan Manang. Ang anak na ti Pimusay. Iso anas kan laang matamamuan na. Adamat kit di puntom iti day taading ko. Si kangarudan at imang ibagakin ni Mama. Sige, taawagak ni Mama Manang. Ay, makaamuditan. Masapul ng awagak ni Mama. Ibagakan kwa na tinapasamak kini Manang Roda. Aday ta, agriringin iti bangir alin niya. Hello?
Mama, Hello anak, kumusta kayon dito abroad? Ni manang mo a Melody ngay, ken ni manang mo a Roda. Kumusta damutan? Mama, ni Manang Roda. Ne, apa yan anak ko? Ang sangit kamutan. Apay, ada ka din napasama kin ni manang mo, ha? Awanan ni Manang Roda, Mama. Anya, anya nga awanan asasawang man si ka Joyce. Lawlawag man. Natayan ni Manang Roda, Mama. Anya, ay di ka man mangrabak akasta anak ko. Saan anasaya at dayta nga ibagbagam? Sa anak amang rabrabak, Mama. Pudno ti bagbagak. Kinapudno na. Maudin nga aldaw ti panang lamay mi itaken kwa na. Saan? Sana pudno dayta. Saan? Mama, pagkalmaan nyo laang kumatirik nayo. Narigatan. Ang mga nuan niya pati mapasamak kada kayo. Apay ngay at tinakasingsingpat nga anak ko pa. Apay ngay, Diyos ko. Apay ngay. Mama! Hello, ading ko. Kumusta kayon dita balay? Ni mama, kumusta matan? Ay, kaasi ti Diyos. Okay kami laang mat dito'y balay, manang. No ni mama ti kunam, dayjay. Kanayon ngag sangsangit. Sang kadamag na, no apay kano ani Manang Roda pa'y tinatay. Ubing pa'y kano ni Manang Roda, tapno mapasamak ken kuana ti kasjay. Una yan. Kunana pa'y kitdi nga isulaang kuman tinatay, saan ani Manang Roda. Kaasimat ni mama. Uwan nga rod, manang. Aging ga ita, saan na pa'y lang amalipatan tinapasamak ka ni Manang Roda? Saan lang ada ita? Da kayo akanayon ti pampanunutan na. Uray ni Manong Alan. Maikawad ka noonay gapo iti ipupusay ni Manang Roda. Anya ngay kat si kamat nga rod ti adda di tabalay. Ano sam nga aywanan ni mama, Juan? Wen, di kay agdanag, tadyak tupulos baybayan ni mama, manang. Agyamanak, ading ko. Imawag ni Karin idi rabi ikanyak, manang. Anyat ko na ngay. Kumusta da kanumutan ije balay? Ay, agbilbilin kanumat nga rodan ni mama. Anya? Agbilbilin ko lang. Ni, apa yan? Kimarumat kano ti diabetes na. Komplikado kanun. Saan laang aday ta? Adapay kano sakit na iti puso. Ay, Diyos ko. Katanya nga iti planong Joyce, adin ko. Agawid aksapay, manang. Kasaritak ti amok. Agpakadaak nga agbakasyonak pay laang. Kaya't ko makita ken aywanan ni mama. Sika ngay. Sige, tapadasak mo ti agpakada iti amok, adin ko. Tano palubusan nak. Aggidantan nga agawid. Ay, tinak pinalubusan ti amok. Adda ka nung amin business trip da ita alawas ije US. Kat di na mabalin abas na i-cancel da itchay. Nukasta, saan ka pa'y nga rod makaawid, manang? Ay, saan pa'y ading ko? Uray kayat ko, saan mo't amabalin tadidak mo't pinalubusan. Barang makasublimat lang ang adagos ti amok, taulitat tumanin ti agpakada. Siyak pa'y laang nga rod ti agawid, manang. Kapilitan agan-anad ka iti panagbiyahem ading ko. Agyaman manang, uray sika, agan-anad kamat iti trabahom. Saan na bale, taawagan kanto adagos, apaman ang makasangpetak ije balay. Iti kasta, makapagsarita kayo matkin ni mama. Mama! Ne, apa yun anak ko? Anya ti sangsangitam. Sorry, Mama. Sorry iti anya, anak ko. Sorry no, Jack nakaawid. Kinapudno na.
Kaya't ko una yung ti agawid. Ngam di nagpinalubusan ti amok. Adda ka nung amin business trip da itaalawas ijay US. Kat di na mabalin nga i-cancel. Di ka agsangit Di ka agdanag na maawatan ka mo't. Amok asaan ka basta-basta makaawid, anak ko. Mama. Bastagan andan ka di tahon. Ay wanam ti salunat mo. Laglagi pong kumaakan hayon nga ipatpatag ka unay-unay. Melody, anak ko. Oray da kayo mama. Ay wanan nyo ti salunat nyo. Agpaimbag kayo. Itikas na. Napigsa kayon to into nagawid. Uy, anak ko. Urayag nga urayan ti panagawid mo. O sige nga, Rudan. Agtumar kayon iti agas yo. Iti kasta, makainan na kayo matan. Agalas 10 matganya man iti rabi. Ngam apay ngay ajak pay laang maala ti turo ko. Rumbang na laang kumaan nakaturog akon iti kastoy nga oras. Ngamin, kasta unay abannog ko ang nagtrabaho itay. Ay, sapay kasla dagaang anak. Ay, agselfon man pa'y kiti. Alaag ti cellphone ko. Naka-online payment ni Joyce. Nukas na, nakariing dapay. Awagak man kat di, takumusta ag ni mama. Mama! Mama! Ha? Ni, anyat mapaspasamak di balay, Joyce. Awanan ni Mama, manang. Natay! Saan? Saan na put na dahit na? Saan? Unay, nagsakit, Diyos ko. Nagsakit. Itatipan na kaitabon din. Ngamjak man lang pulos makita iti personal. Nga oray iti maudi akong daway. Nagdagsan ti barokong ko. Diyos ko. Nagsarunong matlakit din nga inaladag iti doang nga ipatpatag ko iti biyag. Nagsakit. Manong Alan, nakaalak iti bakasyon ko intong December. Ay gat na siya at mat ano kasta ibag. Amangan no kayat mo nga igiddan kun nga iyawid dagiti abo ni Manang Roda. Iyabay minton iti tanamday di mama. Katwan iti pa ilang mat aplano tayo dahitasan ka di. Ti mangyawid kan kuha na iti Pilipinas. Naaprubaran mat tandag iti papeles. Iso nga awan nga rudan parikot. Tapno itantan tayo peti pan nakaiyawid na. Manong Alan. Kinapod no na ipag. Diyak kumakayat ang maisina kada kami. Ang amanyangay nga rod. Kat masapul mat ang maiyawid iti ili anakayanakan na. Sumurot kami mat kadagiti ubing. Agkukuyog tayo ang mangyawid iti abo ni manang mo. Agpaiso, Manong. Wen? Agyaman nak, Manong Alan. Awan anyaman na ading ko. Amumat nga aramidag amin. Basta para iti kabsat mo.
Mama, sorry no itaakla ang anak kaawing. Sorry no saan kayon anabutan pa'y asibibiyag. Amo ti Diyos, no kasano tiragat ko iti nga agawin. Ngaman yan, tawan man lang ang Apolos na aramitak. Dinak pinalubusan ti amo. Ngamin, naka-business trip da i US. Ipatpatag kayo unay-unay, Mama. No sa dinuman ti ayan nyo ita. Sapay lang kumata naragsak kayo. Katag kita kayo matan kiniman ang rota. Abantayan kan tarabayan da kami kumaitiinal daw apan nakigasang-gasat mi itibiyag. Ikarik atong galagawitak. Kanayonak ti umaymang pasyar kada kayo kiniman ang rota. Ay ayatan kan ipatpatag kayo unay-unay. Hindi kay tupulos malipatan, Mama. Dua atawan meten tinapalabas manipod daydi apasamak nga maging gayta nalang tupay laeng itilagip ko ti amin. Nagsakit ken nagrigat nga aklunan. Nang rona ket nagsaruno matlakit din anapukaw dagiti ipatpatag ko iti biag. Ti kabsat ko ken ti inak. Nagsakit ti nagsaruno nga ipupusay da. Ita, adda kami paylaang ditoy Singapore nga agtrab-trabaho. Nukas jay amalagip ko ida, pamrayaklatan ti agsangsangit. Jakmat malapdan ti panagarubos dagiti luwak. Isu nga isang sangit kulatan ti manglaglagip kadakwada. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay ti anus mo anang yornos ditoy atidog ken nagulo asurat ko. Toy pagayam mo, Melody. Ken ka pagaya Melody. Di mo lapdan ti bagim nga agladingit. Normal laeng ti agsangit ken makarik na iti sakit ken saem. Gapu iti pannakapukaw dagiti ipatpatag tayo iti biag. Angem anyangay nga rod ket talaga akasta ti biag. Tunggal maysa kada tayo ket adda na ibatugan na agasat. Masapul nga aklunan tayo nga dadagiti banag asaan tayo akontrolado. Di ka umibet iti pamilyam. Pagtali na edem ti connection mo kadakwada. Kang runaan iti amin ay wanam met ti bagim. Ikkam itinaan anay nga oras nga aglunit tinasugatan ariknam. Babaan iti ipupusay dagiti ipatpatag mo iti biag. Lagi pam ida, babaan iti ayat mo kadakwada, saan ket apuro sakit tirik na. Patsyak adumteng tumatlaang ti panawen a makalipat kayo. Ngem kitdi, agtalinaedlat ta ti lagipda iti puso ken panunotyo. Alakastan pagayam Melody, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.
Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin iti naragsak na bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga inta ikan biyag ita, ket nagapu kanipagayam tayo nga Edson, manipod Cordon, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Edson. Sakbay ang nagkalaysa kami kani Cherry, inkarik kenkwana ajak tupolos pagtrabahuan. Inkarik kenkwana asyak ti agbirok winumangged para iti pamilyami, gaputa syakket nga rod ti lalaki ken makuna a padre di pamilya. Isu na laeng tapanagrik-nak ket jak na tungpal dayta akarik kenkwana. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Ay, ayan nga tan ni Edson. Agalas 12 iti parbangon. Ngam aging gaita, awan pailaan. Napnapanan na nga tan. Sapay di na sungsungbatan dagiti awag ken text ko kankwana. Umurti motor tayo dyan. Iso siguro na dyan. Uy, nakaraing pa'y gayam tinapintas nga asawa. Anya ngay dayta. Nabarbartag kami, Edson. Saan man? Bakit? Eksakto lang. Kita di kanto pa yun makatakder iti limpyo. Cherry, honey. Anay ko. Anya ka ka di mo pisilin ti pingping ko. Ipatpatag ka na yun ay, Cherry. Dayta ko mati, kanayon na laglag pa, ha? Ala, umay katalabaran ka. Iti kasta makaturog tamatan. Parbangonan. Okay lang, agpuyata kita. Ngamin, jagmatan sumrak iyo opisina yung bigat. Kapot awanan ti trabaho. Awanan trabaho, Cherry. Anya, naikat ka iti trabahong ko nam, Edson? Ti ko nakakat bartek mo lang ang idirabi iti panangibagbagam nga awanin trabaho. Ang ampod no matgayam lakay. Uwan bakit? Anyangin nga rod. Awan mo't mabalin ko. Masapol da ka nang uminti ag layoff iti kumpanya pagtrab-trabahwak. Ngamin, sobra ti trabahador. Kan ba si ti agsangpet a proyekto ti kumpanya? Ay, Diyos ko. Kasano tayo nga roden, Edson? Sapay ag high schoolan ti inaunang nga anak ta. Di kag nanag bakit? Agbiro kak iti sa bali a pagtrabahwak. Makabiro kak mat siguro adagos. Imposible mat no jak makabirok iti lasod ti makadomingo. Ay na, nasken lang ang makabirok ka adagos iti trabahom. Ngamin, awan mo't daduma apaginkaman tayo. Kasanon ngay dagiti bills tayo, no saan ka makabirok adagos iti trabahom. Kasanon ti kanan tayo. Relax ka di bakit? Di ka madanagan. Mangarami dak iti pamuspusan. Agkalma ka lang. Okay? Kalma. Siyak ti maka mo. Kabayalak na ito'y. Iso relax ka lang ka di, Cherry. Anya ka di bakit? Itay ka ba ya? Balikid na. Jack na rod makaturong. Apay Agmay sa bulanan nga agbirbiro ka iti trabaho. Ngam aging gaita, awan pay lang ang nabirokam. Huwag nga rin bakit?
Kasano, kadagiti ngamin fresh graduate, tibirbiru kanda. Sa nakas kanya ka lumakayan. Adamat dagiti daduma nag-applyak. Ngam ko na adamat nga overqualified ak kano. Tinapod no na, jakon amo taramidak. Anya nga tanong. Noon niya, ituloy mo ah. No siyak lang ang tagtrabaho. Iti kasta, may apply ko matinadal ko. Cherry, awan ka diti panagtalag mo kanyak, ha? Adda ngam kayat ko lang ang mati makatulong. Siyak ti padre di pamilya. Iso asyak nga ron ti rumbang amanggad. Di mo't day tatiin bagak idikan ka. Kat, apay nga agungan ka ngay. Ibagbagak lang mat. Iti kasta, makatulong ako mamatkan ka. Apay nga na masapol nga ibagampay lang day na. Nalipatam samot ng tinagsaritaan ta. Ala, hustonan. Pasensya ka na kay. Sorry. Maturog tang harodan. Iti kasta, masapa ka mapan agbirok iti trabahom intun bigan. Oh, apay akas ta tila nga Medson. Saan ka kadimanan anaawat iti trabaho? Mama, Ay kat, aganos ka ang agbirok. Saan ka basta maawanan iti namnama? Anya ti amom, amangan no adamat na pinpintas at trabaho nga agururay kan ka. Isuasaan ka pailang anakastrek kadagiti inaplayam. sapay ko mga rotakas ta, mama. Oh, Antoy, imbaglaang nga inayon yo iti gastusan yo. Di ka agdanag, taibagak iti adim amang tedpaylaang iti pang-grocery yo. Iti kasta, saan nga isupay apang panunutam? Agyaman ak, mama, ha? Ang uray saan ti pang grocery. Amok ang makabiro kakmit lang iti trabaho. Kabalak dito, mama. Di kan agkad-kad, Edson. No di mo kayat ti maadaan iti utang ana imbag anakam iti kabsat mo, di bayadam to, into na dan trabahom. Namno ita, tawan pa'y trabahom. Awatam no anyaman titulong amay tadkan ka. Saan laang ba't asika ti mayranod no bilang? Panunutam dagiti anak mo, kastamatan ti asawam. No kasta, awan pa'y trabaho ni Edson, Cherry? Ay, nako na mo, Nancy. Agdwa bulanan nga awan trabaho na. Kat, kasano ti paggastusan niyo? Day takot nga ron. May ibusan ti basit nga ornong mi. Diyak amo no sa dinunton ti pangalaan mi inton maibus day jay. Nakababain matimang namnamalatan iti dagiti dadakkel ni Edson. Nancy? Amangan no adakit di amom amabalin at trabaho para kini Edson. No para ka ni Edson, awan amok abakanti ang mabalin ng applyan. Ngam no para kan ka, adda. Para kanya? Wen, kinapudno na. Hiring ita ti hotel a pagtrab-trabahwa. Isupay nga rod ti may sarason no apay anak isinara kakkan ka ita. Damagag ko mano kayat mo ti agaplay. Tano bilang kayat mo? Siya kung ti makisarita iti boss ko asikan ti alaan da. O sige friend, kayat ko. Ay, saan gaya mo? Anya? Angam apay? Nancy. Oy, Cherry, di mo sayangan da ito'y agundaway. Napintas at trabaho ti agururay kan ka. Amangan ngamin no saan nga umanugot ni Edson. Iti anya ko maaga po. Para matlaang kada kayo. Isu nga agtrabaho ka Manumatan atawan at tinungpal mo ti kayat na di ka agtrabaho. Amangan no iti daytoy agundaway ket umanugot matten ti asawam. Ngamin, awan matten trabaho na. Nancy. Panunutam ana imbag tinaibagakken ka, Cherry. Sayang mat. Kasaritam ti asawam ket ipalawag mo ken kuana ti amin. Saan ang mabalin nga agtagibalay kalatan? Sayang mat tinalpas mo a kurso. Agsyat naman kabayatan ti panagsarita ta, pare. Ay kat, wala pare. Medyo nabayag mo ta di ta nagkita. Iso sigurado nga ti pag-istoryan ta ita. Ay kat, wala pare.
Imbag man ta nalagip mo ti may nagpasyar dito balay. Oh, kumusta mo ti house husband? Nagarkaro ang makabandog. Saan ka di? Iso ngamin ti ka na yun nga ibagati asawa kanyak. Narigat ka no ti agtagi balay. Ngamin, sana malmalpas ti trabaho. Ha? Ay, podno na ita, pare Archie. Agam, okay lang kanyak. Kabalak pa mat. Iso na lang ta. Tanya, pare Edson. Agingay ta. Kasladyak pa lang maaklon ani Cherry ti mangmanggad para kada kami. Samantalang siyak ti padre di pamilya. Pare, anak, ditan. Mawatan ka. Ayam di mon panunutan tayo ta. Tinapatag, adamang manggad kada kayo. Narigrigat, no, duwa kayong adalang dito balay. Pare Archie, amangan no, damat amom amabalin na master kan. No, ita pare, awan pa amok. Kan may sa, ano ka na gito agundaway, narigaton ti makastrag iti trabaho. Nangruna, kat adan edad mo. Day tapay nga ron ti may sa aparikot ko, pare. Fresh graduate ngamin ti birbiro kon daytan. Angam sana bale. Jaklata sumardeng. Ikarigatak lata ti agbiro iti trabaho. Jak kayat nga agnanayon ti kaadak lang diti unag ti balay. Napintas ni Cherry pare. Kasanon no damang kursunada kan kuha na di pagtrap-trabahon na. Di lalaki nga dan napintas at trabaho kan baknang. Ado ti kwarta na. Esos, anyan tulagan nga iti laban ti may sa house husband akaskan ka. Oh, Cherry, kumusta ti trabaho? Okay lang, Mat Nancy. Medyo narigat. Yung patsyak ang mairwamak tumat lang. Wen kasta talaga no agdadamo. Masapul nga enjoyam lang ti trabaho. Iti kasta, mayat ti agbalin na performance mo. Inton mairuam kanton, paisi-isi kantulangan. Wen Nancy, kitagyaman na ka. No saan agapukan ka, jak makastruk iti trabaho dito yung hotel. Awan na nyaman na, friend. Sayang matinadal mo, no di mo may apply iti trabaho. Ken may sa balilat tangami no adabukod mo a kwarta. Jay, saan ka amang namnamala ang iti itad ti asawam? Pudno unay daytanan si. Iso nga itatawan trabaho ni Edson, si kapay lang tagtrabaho para iti pamilyayo. Wen kat ulitak manan ti agyaman kan kanan si. Agyaman iti panang itulodyo kanyak, Sir Felix. Awan ang yaman na, Cherry. Pakaragsakak ti mangitulot kan ka. Uraya ka makaunag ka ni tabalayo. Sakto pumanaw, ha? Sige, sir. Kat agyaman manan iti free ride. Awanan yaman ako nakmanan. Namnama mga itulot kan tumanan. Sige, sir. Aganad kayo iti panagmaneho yo, Cherry? Oh, Edson. Ada kamit gayam dita. Asino tinang itulot kan ka? Ay kwa, ni Sir Felix. Iso ti bus ko. Tapay mat nga itultulot mo ti asawak, ha? Kurso nadam ka di? Anya ka ka di, Edson. Saan kumamat akas na? Bus ko ti kasarsaritang. Nagbidot ka. Anay ko. Sika, ha? Dahil titandanam. Uray asino ka pa eh. Saan ka akabutang? Nawatam! Agkalma ka lang kuma. Anya ka ka di, Edson. Ibatam ni Sir Felix. Isakit mo pa lang dahil lalaki, ha? Apay, gapo ka di tada kotsena. Gapo ka di tada posisyon na iti pagtrabaho ma hotel. Gapo tabak nang kat adu ti kwartana. Idinto tasyak kat jobless. Kasta ka di, Cherry. Agparbang ka kumamat, Edson. Pangasim. Ibatam ni Sir Felix. Sir Felix, pasensya kayo lakuman. Tinasayaan, pumanaw kayon. Siya kunti makaamo dito eh. Cherry. Sige, sir, pumanaw kayon. Kat ulitak manantagkid daw iti pasensya. Manungal daw na di nakasarsarita. Gapulang iti Deja Felix. Mangrugi ka manan abigbigat, Edson. Mabalin ka di. Sardangan na kun may papan iti day tabanang. Dahito iti tandaan, Cherry.
Siguradum lang asaan kayo nga agpatiliw kanyak. Tanubilang matiliwan kayo. Diyak agpangadwa amang patay kada kayo adwa. Anay ko. Apay asinipat na. Aglablabos kan, Edson. Agtrab-trabaho ak para iti daytoy ang pamilya. Iti kas na, adda kanin tayo iti naldaw. Agtrab-trabaho ak, iti kas na, adda gastusan dagiti anak ta kabayatan ti panagadalda. Jak tupay masangon ti agsagaysay, gapo iti kinaado ti aramidak. Ita, pagpanunutan nakpay iti dakas. Apay, kasta ak kadi ak klase ti babae, ha? Garampingatak ka di! Sumayotak ka di! Cherry. Sumambat ka! Garampingatak ka di ang klase ti babae, ha? Sumayot ka di ti babae nga ingkalaysam tapno pagpanunutan nak iti kas na, ha? Sumambat ka, Edson! Kasta gayam karugit ti panunot mo. Ne, apay ngay asaan mo pay laang nga inakas ken kinupindag ito'y sinampay, Edson. Ken nakarugrugi ti arubayan ti balayo. Saan kan sa mata nagbasbasura? Kita man ne, nagadu tingilaw dito'y balayo. Mama, Anya ka di ti aramidam ha, Edson? imay kayo kanit tapno inspection, mama. One, imayak tapno amuag no aramidam matlang ti obligasyon mo dito'y balay. Idi ni Cherry ti adda dito kanayon analinis ken nabanglo ti balay. Ita. Oh, mangot mo dayjay. Saan amaaw-awatan ti angot dito'y unag? Kasla nabangles ajak ammo. Baybay amot tanto'y balay. Mama, sana ka naerwam kadagiti trabaho dito unang ti balay. Amo yung asigod nga di opisina ti ayan ti trabaho ka. Ken may sa... Apay, di mo ka di kabailan nga aramidan ti obligasyon mo kas may sa padre di pamilya no adda ka dito'y balay. Ha? Amom no niya ti parikot kan ka, Edson. Nangato unay ti pride mo. Kan adapay maisa. Insecure ka ka ni Cherry. Mama, mabalin ka di. Panpanunutam, asaan asika ti rumbang nga adda dito'y unag ti balay. Ngamin, lalaki ka. Apay, anya ngay kumatidakas na iti daita, ha? Awan kan adda ka man iti unag ti balay. No talaga ang matino ka nga asawa. Aramidam lata ti obligasyon mo kas may nga ama ti pagtaangan. Mama, Mabanbanog lang arudan ti asawa, manipod iti trabaho na. Kastoy pa'y ti madanunan na. Amom, no syaklaang ti asawa nabayagan asininaan ka. Agyaman kakit di at matino a klase ti babae ni Cherry. Iso asaan mo arumbang apagat atapan. Maminsan pa'y amaamuak nga apaam ti asawam, gapu kadagita atap mo nga awan mat pangibas-basaram. Siya kun amis mo ti mangibaga iti asawam asinaan na ka. Nagimasan? Cherry. Oh, anya pa'y laang ngay tar aramidam, Edson. Umay kan agidantan amangan. Oh, nagunagmat daytan asen na ay mo. Apay, ada ka di parikot. Cherry, kahit ko tagkid daw iti pamakawan. Iti anya. Gapot na pinagatapan ka iti dakas. Pasensya kan man. Mababurido akla siguro. Maburburyong dito'y balay. Iso ati lang mapampanunot kon. Ngimamok mahit at di mo maaramid ti mangloko kanyak. Maminsan, agbirbiro ko kla siguro iti rason tapno apahan ka. Iso pasensya kan. Kasladyak lang amin maawat asi ka ti mangmanggad para kada tayo. Sorry talaga bakit? Sorry. Edson, saan mat nagbaliw ti panagkita kan respeto kan ka. Uray na awanan ka iti trabaho. Sherry. Uray pagbalibaliktadan pa iti lubong. Asawa ka lat na. Agasawa ta, Edson. Ket sika ti padre di pamilya.
Amom ka di amaragragsa ka na. Asyak mo't ita ti makatultulong iti pamilyata. Nang runa no may papan iti financial. Iso asapay kumataag tinulong ta. Di nakibilang kas kakompetensya. Ngamin asawa nak. Iso arumbang nalaang nga rod nga agbinulig ta iti amin na gundaway. Dayta kumati kanayon mo anaglagipan, Edson. Manipod idi naamiris ko asaan met amabawasan ti kinapadre di pamilya ti maysa a lalaki no addalaeng iti uneg ti balay. Kas iti nakuna ti asawak, ti agasawa ket rumbeng nalaeng agbinulig iti rigat ken namay. Ditoy kumat a naamiris ti kinarigat ti agbalin nga ina. Nang runa iti inaldaw a panangasikaso kadagiti anak agingga iti panaglinis ti balay. Adadapay kitding ay nayat ko ni Cherry. Miss F, aging ga ita house husband latta. Ngam saanan akas iti sigod. Ngamin, mas proudak itan amang ibaga asyak ti aglutluto. Aglablaba, aglinlinis, ken mga ramid iti aminan at trabaho iti uneg ti balay. Isua kadag iti padak a house husband, be proud. Saan tayo nga ibain? Ngamin, awan metdakes iti panagtagibalay. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti ingkapanang yornos, para iti panakaidrama tuy surat ko. Siak ni Edson, maysa a house husband, ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Edson. Saan arabak wenno nalaka ti agtagibalay? House husband ka man, provider, worker, wenno breadwinner ti pamilya. Tinapateg ket araramidem a nasayaat ti obligasyon mo kas maysa a padre di pamilya. Alakastan pagayam Edson, ket pagyamanak unay ti ingkapanangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay kanbiag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti maysa a pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan nga idita. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no maminsan adda dagiti makuna arason no apay nga adda dagiti inna nga agbalbalin a managim bubukod nga isumatan ti makagapo no apay nga ulpitan da dagiti manugang da. Ket makaaramid da payan iti saan a nasayaat adida ammo nga isumet ti mangisadmak kadakwada. No apay anakunak ti kastoy palubusan nakman ang mga istorya iti nagbalin a padas ko. Padas anang ted-adal kanyak nga aging gaita ket pulos ajak malipatan. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Adeta, nalpas kun analinisan ti kusina.
Isarunok adagos ti salas. Iti kasta, makalabaak matan. Maragsakan mat siguro ni nanang. Tanalpas ko adagos dagiti matrabaho dito'y balay. Sheila! Ha? Nanang? Ay, nay matan ti buntog mo nga gonggonay. Di ka pa'y nakalinis iyay salas. Kanay, aldawan, aglaba ka pa'y. Uwan ka di, nanang. Parpartakak nga rudan ti aglinis. Iti kasta, daras amalpas. Anya parpartakan, kano nakabumbuntog ka maglatang agunay. Nanang? Ala, partakam ti agunay tanay aldawan. Linisam amin asuli to'y balay. On na ti salas, samon to isaruno dagiti kwarto. Sakan to matan aglaba, nawatam. Uwan, nanang. Kunaklakit din no maragsakan ni nanang. Gaputan alpas ko adagos tinaglinis sa kusina. Saan matlata? Ay, kaslaki markaro ti kasjay atrato na kanyak. Manipod na gabrod ni Randy. Kasla saanan amanugang ti pangibilbilangan na kanyak. Ar-aramidek mat amin akabailak. Tapno ipatagnak mat kumakas manugang na. Awan matlata. Aginggat kaano nga taaya ti kastoy panagan-anos ko. Tapno umasidig matirik na kanyak. Hello, bakit? Kumusta kan? Kumusta kan kini nanang? Kasi ti Diyos, nasayat kami mat ka ni nanang lakay. Saan nakakadingap apaan ni nanang? Saan mat lakay? Okay aklaang ditoy. Sigurado ka? Wan, kunak lang arudan. Pudno asaan kami pa'y unay nga sidag iti tunggal maysa. Di ka kadiagdanag, ta okay kami laang. Okay aklaang, Randy. Anya nga tan lumasin talaangan. Iti kasta, saan ka na marigatan kini nanang? Agabang tauray ta si digmutlaang di tabalay. Ay, saanan lakay? Gastos laang dayta. Ken maysa, kaasimat ni nanang no agmay-maysan ton dito'y balay. Ang mga no nakarkaron nga umadayo tirik na kanyak no lumasin ta iti pagnaadan. Bakit? Amo mat ti sitwasyon ko saan ka di? Amo mat nga ulila ako na demang. Iso bayam ka di nga agkadwa kami iti maymay sa abubong ka ni nanang mo. Iti kasta, maya si dagmi tirik nami iti tunggal maysa. Amo ka masursuro naktumatlaang nga ipatag ni nanang, kas manugang na. Nakasingsingpet ka talaga bakit? Nagasatakunay, kaputa si ka tinaasawa. Big at anak kami suot ka idita. Apay ka di manan May salaang mo't ti makagapo. No apay ngagkaskas tuyak ka, mariminda. Nay, asino man nan ay tidakdak ka matam mari idita. Ay katibwisit amanugang ko, maray. Ay, aglablabas ka man ako na akon maray. Di mo man lamalaplap ng tangiwat mo asumanaw iti agkakadakas. Apay aya akasta ka ni Sheila. Kano awang madingar aramiden na ka. Nakasingsing patupay, nakagagagat kaan nasikasupay. Na, di ka kaagyaman ta saan lata nga nagbalbalew nga uray adan ija abroad ti anak mau. Patpatsumot. Tapno amom, plastik da dya Sheila. Idita. Inagaw na ti anak ko kanyak. Pudno ba? Kita imbes asyak ti pangtangtadan ni Randy iti birok na. Saanan ta iti dayjay moten Sheila. May kadwa aklaangan iti anak ko, mariminda. Iso masurunak talaga. Basol day ta Sheila ti amin. Basol na. Ay saus, talaga adi kag pampanunaw idita. Adan asawa jay anak mo. Iso natural lang nga ison ti magigam iti swildo na. Di ka kaagyaman, tauray kaskasan o kaik-ikan nakalatamad iti kwartam. Wan angam saanan asyak ti priority na maray. Saan akas idi awan pay day ta Sheila. Siyak amin ti pangyawatan na iti amin amat gadan na. Iso anasken amayadayok ti anak ko iti day ta babae.
Kasadum ko mga aramidan dayta, kat agasawa da nga rudan. Ay basta, aramidak amin akabaulak tapno agsinada. Dayta titandaan minda. Amom kadian nakasaritak ni nanang ko itay Manong Randy? Ay kat nasahat ano kasta, Ara. Kat kung stadangay ka numat ni Pilipinas. Nasaya at damat ka no, Manong. Iso na laang, ka na istoryan na saan pa'y gaya mga okay ni nanang mo kan ti asawang. Ha? Parparigatan ka numot ni Nana Edita ni Sheila. Kan impang tana kanupay ang mga rami da ito iti pamuspusan. Tapno pag sinaan da kayong agasawa. Anya. Ang awan mo timbagbaga ni Sheila kasta kanya. Uwin at, saan mat nga rod apulungera ni Manang Sheila. Nakasingsingpot mat nga min ti asawa, Manong. Bilibak nga rod iti kinapasensyosa na. Nalabit adi na kan kayat pa'y nga ikan iti sakit ti ulo. Iso adinan imbagbaga. Kasi mo't asawa. Gusto pa'y kati ko na. Kaslad na ngamin sa baling agparparik na kanya. Ket, anya ti planong ita, Manong Randy? As ka na makasaritak ni Nana. Kastamot ng tasawa. Pagkaking kwa na. Nupudno tinamwak. Sana mabaling agnanahayo na kasjay ti sitwasyon da. Wan amanong, husto day taan na panunot mo. Kasaritam idaadwa. Angam tanangam ti makisarita iti inam, ha? Laglagi pa mga inamlat ta day jay, Manong. Ay, dak man na muna apiakas dyan ni Nanang. Aon pa'y nagustuhan na kadagiti nagbali na nobyak. Nga uri ni Sheila nga asawa ko. Kahit napailangan nga iyadayo kanyak. Gapo siguro ta nasapaan na balo. Sakit agmay may sakapay nga anak. Mabutang siguro, ang mga nupanawam nga agmay may sa, iso akas di titrato na iti asawam. Ne, apa yun nanay dita? Naganano kayo? Dandaling saan na may drawing tiro pa yung kapit kasta lang ayo, nana. Hay, talagang agburburak ti darak, Rigor. Agburburak ti darak iti dayjay a babae. Mahay-hay bladak sa adi na oras. Ha, suron kaun. Happy kami na yan, nana. Anya tinapasamak. Kala sino ang babae didakdak kamatin niya ya? Sino kumapay ngay? Jay manugang ko Iso matlagaya makasta tilagayo si mo. Kapugaya may timanukan niya. Wan, gapukan ko ana. Iso nga imadayo matantirik na ti anak ko kanyak. Iso adyak topolos mapakawan day ti asila. Saan apulos? Talagang sagit na tumukno sa dilangit. Tiguray yung timanukan yun, nana. Ay talaga Iso nga imayak ditoy. Taday paramid kuken ka, Rigor. Aliglano, nana. Basta kumita akong Katun alangan mat. Siya ti makama. Anya talamidak, nana. Simple lang ti aramidem, Rigor. Agpamarang kang agar aram kini Sheila. Iti kasta, adda maipulong ko kini Rande. Naitalang ka dinala. Basic! Inton bigat mat lang. Rugya kong di paparami niyo. Iso na lang taka sa pulak ti down payment. Adoy. 500 pesos lang. Ninalay dito mat. At tayo ako kurang na ito. Nayunak tua, inton maaramid mo, ti ipaparamid ka. Ay, sana mabalin nana. 50% tinawad daw ata ka down payment. Kadaaday patrabaho na kanyak. 10,000 ti kabuhan na bayan mo kanyak. Isurumbang na lang. Ang 5,000 mat kuma, ti down payment mo ita kanyak. Anya, nagninamatan. Ikatwa na. Apay, just. Ay, apay, awan lat bawas na matan, Rigor. Awanan nana. Di kagda nagtasyurbol mat. Di kayat ko sa wan. Siguradong agbaligi kayo, di kayat yung pasamak. Onya,
Kayat yo, well, saan? Kayat ko. Sige, tagawid akbay. Agsubli akmatla ang adagaws. Mangalak lang iti kwartay di balay. Urayam ti panagsublik rigor. Sila, balasan ko! Sila! Sila! Oh, Tata Puldo, da kayo matgayam. Apay ka di. Ni Edita! Intaray tayo sa ospital! Anya? Ay, Ang apay tata. Anya tinapasamak ka ni Nanang. sigong ka na kita nakakita. Agdardaras ka na o nagbalasew. Isuan na dong par. Kitidakas, intarayan tinakapadong parking kuana. Diyos ko. Sa dino ti ayan ka. Oo, di kay pa'y unay agkut-kut eh. Ang mga numakapadagas kada kayo. Adda kayo dito yung ospital, Nanang. Na-aksidente kayo. Naimbaglaangan. Taada-adagos nakakita kada kayo. Iso nga intaray da kayo matadagos dito yung ospital. Timaray nga minti nakadungpar kada kayo. Uwan, malagip kunti amin. Gapo iti panagdardaras ko ang makaawid. Dinardaras ko mat tinagbalasew. Kadyak nakita adagos nga dagayam lugan iti masikikak. Kat, kumusta tirik na yun, Nanang? Nagsakit intero abagik. Sigun ka dagiti doktor amang tamtaming ka na kayo. Ang mga no medyo mabayagan ka no sa kayo makapagnamanan. Anya? Saan? Saan? Apay. Apay na pasabag tikas tayo kanyak. Apay. Oh, maladingit na ko unay tikas na napasamak ni Nana. No kaano nga awanak dita. Isumat ti pan nakaksidente na. Kasimat numabayag pa isang tumakapagnamanan. Di ka madanagan lakay. Jak baybayan ni Nanang. Ikarik nga ramidag amin akabaulak ang mga iwan kan kuana. Nagyamanak bakit? Tay tilikudan ti amin ama di atrato na ken ka. Nagsayaat ka latakin ko ana. Ha? Di ka naglibak bagay. Uray di mo ibaga kanyak. Amok ti mapaspasamak di tabalay. Randy, Inistorya amin ni Ara kanyak. ni Ara, kunam? Wen bakit? Di mo't na ibaga kidengken ka. Amay may sa akumpanya ti ayan mi titoy. Uwan, lakay. Malagip kon. Naistorya ka nun ni Nana Mindakin ni Ara. Ti sana nasaya at trato ni Nanang ken ka. Isuan amuak bagat. Ala, bayamon lakay. Lipatan tayon tinapalabas. Kasapulan ni Nanang timang tulong itaken kuana. Asino ako kumamat nga tapno mangipaidam iti dayta. Nakasaysayaat ka talaga, Sheila. Sapay ko ma, tamakita mo't tininanang deta kinasayaat mo. Kat aklunan kin ipatig na kamutten, kas manugang na. Umusta ka, Mari Edita? Daytoy, kaslaak nakakulong iti daytoy dipilid a pagtugawan, Mare. Sana balay, tamakapagnakan tumatlaang. Isuna lang taanusam Ngamain, talaga medyo mabayagan pa'y siguro. Masapol nga may agpa-therapy ka pa'y. Ay, apay anapasamak ti kastoy kanyak, Mare. Awan mo't madingar aramida ka. Panagkunak ket si kamet laang ti makasungbat kadagita sa ludsud mau Maray. Mare Minda. Mas daawak laang Maray. Ngamen, sigaw kadagiti nakakita ken ka. Nakita da ka kano naggapaw iti balay ni Rigaur. Apay, anya ti made nga inaramid mo iti balay dayjay a tao Dayjay siguro ngagpaiso ti makagapo. No apay akastoy ti mapaspasama kita kanya. Gapo iti daka sa panggapo iti padak a tao. Dinusanak ti Diyos.
Ah, nay, anya ti kayat mo asawan Mari dita. Aday ta, nalpas kayon a pinadigusan nanang. Nakasukat kayo matan. Agbati kayo pa'y dito'y tamapanak ijay kusina. Agluto ak iti pangaldawan tayo. Sheila, agyaman akon. Nanang? Itilikudan, ti madingay nararamid ko kan ka. Saan ka nagbaliw? Nasaya at lata ti tratom kanyak. Katita, pagsirsirbian nakpayan ka po iti kastoya kasasad ko. Kinapudno na, nanang. Kayat ko ngamin nga akseptaran kan ipatagda ko mamatan. Kayat ko amarik na kan mapadasan ti pamatag ti maysa nga ina. Sheila. Awan ro ba nga pagdanagan niyo? Ngamin, amin nga inararamid yo kanyak. Jak imbagbaga ka ni Randy. Nakasaysaya at ka talaga, Sheila. Katsapay ko maata mapakawan na ak. Gapo ka nagiti saan anasayaan ngay nararamid ko iti kalabas. Kasta matan iti madiaplano kan ka. Nga iso ti makagapo no apay na aksidente ak. Pakawanan na ko anak. Inawagan dak iti anak. Kayat ka di asawon dayta. Uwan, Sheila. Awaten kan kas manukang. Katayatan kan ipatagkamatan kas pudpudno nga anak ko. Ay na, agyaman ako na nanang. Sheila, anak ko. Kamaudyanan na. Nasumbatan matlaangan tinabayagan nga ikarkaranak ko. Agyaman ako na inanang. Agyaman ako na Diyos ko. Agyaman ako na. Ita, Miss F, nagforgodan ti kakaisuna nga anak ko. Adadwa nga anak da ni Sheila. Dadakkelan dagiti apo ko ket kaasi ti Dios. Ininot a nagsubli iti sigod ti pannagnak agingga a nagimbagak. Siak nga rod ti ad-adda a mangas asikaso kadagiti apo kok ita. Ket manipod idi nagbalin kami metten a nasinged ken ni Sheila. Pagbababawyak amin a naaramid ko kenkwana. Ket pagyamanak unay ti Dios. Ngamin inpaayan nakpay iti may kadua agundaway tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, idita. Ken ka pagayam, idita. Nuapay met ngamin ano maminsan, masapol a masaktan tayo pay. Masapol nga adapay dakes a mapasamak kada tayo sa tayon to makaamiris. Banag asaan ko maarumbang. Nuan yaman dagiti ammo tayo adakes saan tayo kuman nga aramidan. Iti kasta saan to nga agballatek kada tayo ti dakes nga aramid tayo. Alakastan pagayam idita ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat ditoy programa tayo. Alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.